Ko kesempatan maaja apak ko, ma cek Lukman ko dalam atinyo. Ndak nyo kalio lai doh, Pak. Nyo abuih se jo garam, nyo agiah sapadeh. Baitulah makan rajo ko mutah. Man, ang karajoan den yo, Man. Indak ang kalio lai doh, ang abuih se. Anyia. Manangih Lukman ko, baa manangih ang? Ambo ibo jo apak, Pak. Apak dicintoi dek rakyat karano apak santiang mamarintah. Cuma kalamahan apak, apak suko mampagunjiangan rajo lain. Lidah jo ati nan paliang elok, Pak. Lidah jo ati nan paliang buruak. Kok elok lidah jo ati, santoso kampuang jo nagari. Kok lah rusak lidah jo ati, binaso kampuang jo nagari. Tagak rumah karano sandi, rusak sandi rumah binaso. Elok kampuang karano budi, rusak budi kampuang binaso. Jadi, kito paliarolah lidah.